Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormat menteri-menteri kabinet, timbalan-timbalan menteri, setiausaha tetap, timbalan-timbalan setiausaha, muslimin muslimat, hadirin hadirat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ucapan yang kita terima ketika masuk ke dalam surga sama seperti kalimat yang keluar dari mulut semasa kita awal bersua dan berjumpa. Selalu kita baca dalam surah Yasin, salamun qaulam mir rabbir rahim. 3 kali kita ulang, salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim. Kenapa kita ulang 3 kali? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila dia bertemu dengan ayat-ayat yang menyenangkan hati, selalu dia ulang-ulang. Maka dalam doa khatam Quran ada bunyi kalimat, ya Allah, ampunkan silap salah kami bila manakala kami baca ayat yang menyenangkan hati tentang surga kami tidak memohon, dan manakala membaca ayat tentang azab kami tidak minta jauhkan daripada azab. Itulah satu sebab mengapa kita ulang-ulang beberapa ayat yang menyenangkan hati. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Dalam ayat lain, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha, ketika sampai di pintu surga, wa qala lahum khazanatuha, penjaga pintu surga berkata, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Ucapan yang kita terima masuk surga, salam. Allah yang kita sembah, Allahumma antas salam. Tempat yang akan kita diami nanti, wa adkhilnal jannata daras salam. Tapi beruntung orang Brunei, belum masuk surga udah duduk di Darussalam. Brunei Darussalam, dar negeri salam yang penuh dengan keselamatan. Dan agama kita pula berasal dari kata salam, Islam. Orang yang salam itu adalah Muslim. Kita ulang 5 kali, hanifan musliman wama ana minal musyrikin. Nampaknya semuanya nak mendekat kepada salam. Selepas mendapat ucapan salam, masuklah ke dalam surga. Semua sudah ada dalam surga. Jannatin tajri min tahtihal anhar. Ada sungai-sungai, ada taman-taman yang indah, di bawahnya mengalir pula air-air. Semua orang suka kepada air. Lalu kemudian wa fawakiha mimma yashtahun, ada pula buah-buahan. Wa kawa'iba atsraba wa ka'san dihaqa, ada pula minuman-minuman, cawan-cawan yang berisi tanam-tanaman yang indah. Semua lengkap. Tapi manakala Nabi Adam alaihi salam sudah mendapat semua nikmat itu, dia tetap merasa sunyi dan sepi. Surga yang cantik itu ternyata sunyi. Kenapa begitu? Nabi Adam melihat, memandang ke atas pokok kayu, dia tengok ada burung merpati yang sedang bercengkrama, bersenda gurau. Itulah maknanya lelaki tak boleh hidup sendiri tanpa perempuan. Sunyi ternyata nikmat yang diberikan Allah, sepi. Lalu Allah pun mengirimkan wahyu. Maka kata Nabi, khuliqatil mar'atu min dhila', diciptakanlah perempuan dari tulang rusuk.
lelaki. A'wajuha a'laha, tulang rusuk yang paling bengkok, yang paling atas. Itulah asal muasal perempuan. In akhadta kasartaha, in akhadta aqamtaha kasartaha. Kalau engkau paksa dia lurus, dia akan patah. Tapi kalau engkau biarkan, engkau pula yang ikut menjadi bengkok. Maka lelaki pandai meluruskan supaya tak patah. Bila lelaki tak pandai, maka dia akan menjadi yang bengkok kerana ikut pada perempuan. Nabi Adam alaihissalam merasa sunyi dalam surga. Selepas itu Allah wahyukan kepada dia, maka jadilah seorang perempuan yang meramaikan surga. Ramailah Adam bersama Hawa yang dimuliakan Allah. Apa pelajaran dari sini? Bahwa lelaki tak boleh hidup sendiri tanpa ada perempuan. Itulah maka sekarang kita lihat di dunia ini ada perempuan yang suaminya meninggal tapi dia boleh hidup sendiri membesarkan anak-anak, single parent. Tapi lelaki tak boleh hidup sendiri. Menurut survei hitungan, duda lebih banyak mati daripada janda. Yang cakap macam itu bukan saya, ada doktor, Profesor Dr. Suhaimi namanya. Dia panggil saya, Ustaz Somad, mana lebih kuat, lelaki apa perempuan? Kata saya, kita lah lelaki. Ayat pun berkata, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki lebih kuat daripada perempuan. Kata dia, Ustaz, mungkin ayat itu tak salah. Tapi sepengetahuan saya, menurut menurut ilmu kedoktoran, perubatan, maka perempuan jauh lebih kuat. Perempuan lebih kuat daripada penyakit. Perempuan lebih kuat menahankan hidup. Dan kata dia pula, dari dialah saya ambil cakap ini, bahawa bila lelaki kehilangan istri dengan seorang perempuan kehilangan suami berbeza. Perempuan meninggal suaminya, dia boleh hidup sendiri membesarkan anak-anaknya. Tetapi lelaki kadang belum meninggal pun dia dah mati duluan. Tajuk kita malam ini kan sesuai dengan yang dibagikan kepada saya adalah keluarga sakinah menuju mardatillah. Tentu kita tengok pada Nabi Adam alaihissalam. Saya akan bicara malam ini sesuai yang diberikan maklumat kepada saya 60 minit. Lepas itu saya akan jawab soalan-soalan yang boleh saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, saya akan bawa balik ke Riau, Sumatera. Saya akan buka kitab balik, buka buku balik, mungkin tak terbaca. Nanti saya akan rekodkan, buatkan video, tonton di Ustaz Abdul Somad Official Channel. Jangan lupa subscribe, like and share. Kita teruskan. Maka Adam alaihi salam tak boleh bersendirian. Oleh sebab itu pemuda-pemuda tak boleh sendiri. Dia mesti berdua. Di Riau ada masjid besar, namanya Masjid An-Nur. Di tepi Masjid An-Nur ni banyak pokok kurma. Pokok kurma cantik. Bila kita duduk tepi pokok kurma tu macam terasa di Al-Madinah Al-Munawwarah. Tapi pokok kurma ni tak ada berbuah. Sampai akhirnya datanglah seorang pakar kurma dari Thailand, namanya Mr. Kolak. Lalu kemudian kata Mr. Kolak setelah dia tengok-tengok, ini pokok kurma ni tak berbuah sebabnya satu. Kenapa Mr. Kolak? Sebab kurma ni jantan semua, tak ada betina. Selepas itu dicabutlah beberapa pokok, diganti dengan pokok yang betina. Alhamdulillah sekarang kurma sudah mula berbuah. Dipanggillah saya bersama gubernur untuk memanen kurma pertama kali, untuk memetik kurma pertama kali berbuah kepada Al-Mukarram Ustaz Abdul Somad. Saya pun memotong kurma. Yang menanam bukan saya, yang menyiram bukan saya. Tiba masa memetik saya, mereka nak ambil gambar je, nak tunjukkan pada dunia bahawa kurma boleh berbuah, tapi selepas ada jantan dan betina. Disitulah baru saya faham Allah ciptakan berpasang-pasangan
sebab kita tak akan berhasil bila bersendirian. Sehebat apapun pokok kurma, lelaki jantan hanya satu, dia tidak akan berbuah. Itulah mengapa Allah haramkan LGBT. Sebab LGBT tak menghasilkan apa-apa. Maka azab yang paling hebat dalam Al-Quran adalah azab, maaf, beribu maaf, azab LGBT. Ja'alna 'aliyaha safilaha, kami jadikan bagian bawah tanah naik ke atas dan yang atas turun ke bawah. Sampai hari ini negeri azab LGBT itu tidak tumbuh tanaman dan tidak hidup ikan. Ikan pun tak hidup. Dead Sea, laut mati. Bahrul Mayyit, bahrul laut mayit mati. Sakingkan masinnya Allah nak tunjukkan, begitulah azab yang ditimpakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi hari ini na'udzubillah, mudah-mudahan Allah selamatkan anak cucu kita daripada penyakit. Maka lelaki bila dah sampai usia menikah, kata Nabi, ya ma'syaras syabab, wahai para pemuda, man istata'a minkumul ba'ah, sesiapa sahaja di antara kamu yang lah ba'ah, makna ba'ah qudrah, mampu, falyatazawwaj, menikahlah. Fa innahu aghaddu lil basar, menikah itu menundukkan mata pandangan, wa ahsanu lil farj, menjaga kemaluan. Faman lam yastati, sesiapa sahaja yang tak mampu, fa alaihi bisawm, hendaklah dia banyak-banyak puasa sunat. Saya selalu sampaikan pada pelajar-pelajar penuntut ilmu, menikahlah. Bila tak mampu, banyak-banyak puasa sunat. Sebab bila banyak puasa, nafsu ada, cuma tenaga tak ada. Jadi tak terlampau nampak perempuan. Rasa berjerebu dunia. Oleh sebab itu, bila dah menikah, Masya Allah, Tabarakallah. Saya jumpa dengan orang menikah. Ustaz Abdul Somad, kenapa? Rupanya menikah itu sedapnya hanya 10% sahaja. Lebih daripada itu, sedap sekali. Maknanya hati dia menjadi tenang, Allah berikan ketenangan dalam batin. Letak tenang itu bukan pada mata, letak tenang itu bukan pada telinga. Huwallazi anzala sakinata, Allah yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang beriman. Perempuan tak perlu melihat lelaki banyak syarat, sebab bila mencari orang sempurna, kata pepatah Arab, man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin. Kalau nak mencari lelaki sempurna, seumur hidup tak akan berlaki. Mudah-mudahan selepas tazkirah malam ni, esok standar agak turun sikit. Sebab banyak orang nak cari perfect, sempurna. Mana ada? Perempuan pun, lelaki pun macam tu juga. Dia selalu nak mencari sempurna. Ustaz Abdul Somad, ya, saya dulu pelajar ustaz semasa di universiti. Oh, ingat ustaz dengan saya? Rasa-rasa ingat. Mana kita ingat? Pelajar beribu-ribu, tapi nak besarkan hati dia, rasa-rasa ingat. Dulu ustaz ada cakap masa kita belajar, perempuan itu ditengok pada 4. Tungkahul mar'atu li arba', perempuan dinikahi sebab ada 4 sifat. Lima liha, kerana dia kaya. Wali hasabiha, keturunan orang baik-baik. Wali jamaliha, kerana paras muka cantik. Wali diniha, kerana agamanya. Bolehkah ustaz carikan untuk saya yang kaya, cantik, orang baik-baik, taat sembahyang, yang ada 4-4-nya? Kata saya, kalau ada 4-4-nya, untuk apa saya kasih pada awak? Bukan untuk saya yang kasih yang lain juga. Maknanya apa? Kita bukan mencari kesempurnaan, tapi menutupi kekurangan. Itulah makna beza mawaddah dengan rahmah. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Dijadikan Allah dua makhluk yang berbeza itu, ada lelaki, ada perempuan, ada belia, ada gadis, ada pemuda, teruna. Dijadikan Allah makhluk yang berbeza itu menjadi satu, diikatnya dengan perekat mawaddah warahmah. Tapi bila kita buka
terjemah Quran bahasa Melayu, mawaddah cinta, rahmah kasih sayang. Bila anak-anak kita bertanya, ayah, mak, apa beza mawaddah dengan rahmah? Mawaddah tu cinta, rahmah kasih sayang. Beza cinta kasih sayang? Macam tu lah. Mawaddah physically berlebih semuanya, lebih putih, lebih tinggi, lebih mancung, lebih cantik. Sedangkan rahmah menutupi segala kekurangan. Selepas akad nikah, maka tampaklah segala kekurangan-kekurangan. Dulu mengapa awak nikah dengan dia? Lebih putih, lebih cantik, lebih. Selepas anak satu, lebih hitam, lebih pendek, lebih. Oleh sebab itu maka rahmah. Bila malam ini kita tengok, masa tadi lalu di parking ada nampak, dari belakang nampak macam muda belia. Tengok muka, oh rupanya dah bercucu. Kenapa mereka masih boleh berjalan bersama? Mungkin mawaddah sudah tak ada lagi, tapi rahmah masih bersemayam di dalam hati. Lillahi mi'atu rahmah. Allah itu punya 100 rahmat, tapi yang 99 dia tahan. Dia turunkan satu rahmat saja. Satu rahmah itulah berebut antara al-insan wal jin wal bahaim wal hawam. Manusia, jin, binatang, maaf, hawam, serangga, semut, lipan, kala, berebut satu rahmah tadi. Oleh sebab itu tak ada gajah yang terlupa lalu terpijak anaknya, sebab ada rahmah dalam hatinya. Tak ada pula ular yang besar memakan anak, sebab ada rahmah dalam hatinya. Tapi manakala rahmah itu dicabut Allah, hilanglah dari dalam hati. Lelaki perempuan diikat Allah dengan dua, mawaddah wa rahmah. Wahai ayah, kata seorang perempuan dari Madian, inna khaira man istajartal qawiyul amin. Kalau engkau ingin mencari seorang lelaki untuk menjadi pekerja, syaratnya dua saja ayah. Yang pertama al-qawi, lelaki itu kuat, strong. Yang kedua amin, amanah. Satu physically, satu yang bukan fisik. Satu yang zahir, yang satu batin. Kuat tangannya, kakinya, suaranya. Kalau saya suara aja, tangan kaki tak kuat. Kalau engkau nak cari pekerja, wahai ayah, nama ayah dia Syuaib, nama kampung dia Madian. Ayah dia ni nak lama sudah ingin mencari seorang pekerja. Datanglah anak gadis dia berkata. Kata-kata anak gadis itu ditulis dalam Al-Quran, menunjukkan makna yang sangat dalam. Tadi kita sembahyang Isya 4 rakaat, 2 rakaat berbunyi, 2 rakaat tak berbunyi. Tak ada dalam Quran Isya 4 rakaat. Tapi tentang lelaki yang baik punya 2 sifat ada dalam Quran. Inna khaira man istajartal qawiyul amin. Lelaki yang baik itu kuat dan amanah. Makanya bila ada lelaki yang suka bodybuilding yang tegap, teruskan, elok. Tapi tutuplah aurat, tutup aurat. Tapi jaga amanah, jadilah lelaki yang qawi tapi juga amin. Sebab banyak juga bodybuilding ni qawi tapi tak amin. Di mana masjid? Sana. Nauzubillah. Oleh sebab itu dia mesti qawi dan dia amin. Si bapa ayah mula curiga. Bagaimana engkau boleh tahu lelaki ini qawiyul amin? Inna khaira man istajartal qawiyul amin. Bila engkau nak mencari seorang pekerja, mestilah dia punya 2 sifat. Satu qawi, satu amin. Fisiknya kuat dan dia amanah. Physically zahir, hatinya amanah. Mana lelaki itu hai anakku? Ni dia. Lelaki itu ada di rumah ini sekarang, Musa alaihissalam. Maka Syuaib mulai rasa curiga pada anak gadis dia. Engkau dah lama ke berkawan dengan dia? Dari mana engkau tahu? Kata anak Syuaib, aku baru berjumpa dia tadi masa mengambil air di perigi. Masa tu orang ramai panjang beratur. Rupanya orang beratur ni dari dulu dah beratur.
Lalu perempuan kerana lemah dia di ujung. Kami lama nak ambil air ini, tak boleh dapat. Tapi tiba-tiba saja seorang lelaki meminta kami untuk maju ke depan ambil air. Siapa dia? Musa. Mengapa dia boleh? Sebab 30 orang dari suku Madian sudah menyorong batu besar yang menutup pintu perigi. Mereka tak lalu sebab berat. Tapi manakala Musa seorang sahaja, maka terbuka pintu perigi. Penduduk kampung berkata, wahai pemuda Musa, ambillah air. Tapi Musa tak mau. Musa memanggil perempuan yang ada berudur di ujung. Apa kata Musa? Ladies first. Dia memperhatikan perempuan. Maka perempuan tadi pun mengambil air. Apa kata pepatah Melayu? Kalau tak menjulur kundur, tak pula menjulur labu. Pokok labu, pokok kundur. Kalau tak menjulur, tak keluar pucuk labu, takkan keluar pucuk kundur. Apa maknanya? Bertanam budi dulu, baru berbudi orang lain kepada kita. Bertanam budi Musa, silalah ambil air. Barulah perempuan bertanam budi, sila pula lah datang bertamu ke rumah kami. Macam mana perempuan tak terbuka hati dia kalau kita dah membuka pintu hati kebaikan? Jadi kalau lelaki nak terbuka hati perempuan, sentuhlah dia tepat di hatinya, dia akan jadi milikmu untuk selamanya. Musa tak ada cakap macam tu, saya je. Nah, selepas itu mereka pun pergi menuju rumah perempuan yang nak berbalas budi tadi. Budi sikit aja, tapi dikenang sepanjang masa. Pisang emas bawa belayar, masak sebiji dalam peti. Hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Lepas itu di tengah jalan, Musa di belakang, perempuan tadi di hadapan. Sebab Musa tak tahu jalan, dia yang punya rumah. Dia akan membawa Musa bertamu ke rumah, berjumpa dengan ayahnya, ucapan terima kasih kepada orang yang sudah berbuat baik. Lalu kemudian angin datang bertiup kencang. Musa menundukkan pandangan, sebab maaf nampak lekuk tubuhnya. Musa pergi ke depan, kata Musa, hai perempuan, mundurlah engkau ke belakang, biarlah aku yang di depan. Nanti bagi tahu di mana letak jalan kiri atau ke kanan. Ayah, aku tahu dia amanah, sebab masa angin kencang bertiup, dia suruh kami ke belakang. Begitu perempuan zaman dulu, bertiup angin kencang baru nampak lekuk tubuh. Sekarang tak ada angin pun nampak. Memang zaman kita ni, kalau zaman Nabi dulu akhir zaman, kita ni memang dah ujung zaman. Makanya kalau tak diisi terus dengan tazkirah, kajian-kajian, na'udzubillah, tersesat, bukan di tepi jurang, masuk ke dalam neraka jahanam. Selepas itu mereka teruskan perjalanan, sampailah ke rumah Shu'aib. Maka kata anak Shu'aib, aku tahu dia kuat, bukan kerana aku lama berkawan. Aku tahu dia amanah, bukan kerana kami lama bersahabat. Kejap saja, tak sampai 1 hari, tapi kerana melihat sifat-sifat. Apa maknanya? Tak perlu lama-lama ta'aruf, tak perlu lama-lama bertunang. Yang penting kita dah tahu bahawa dia kuat dan amanah. Ada lelaki ni tak kuat, tapi dia amanah, okey lah. Ada dia tak amanah, tapi dia kuat, okey juga. Kita mungkin boleh bawa dia pengajian tazkirah. Sudahlah tak kuat, tak pula amanah, carilah yang lain. Bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh 1000. Cari dulu yang lain, tak juga dapat, balik yang awal lagi. Nah, itu lelaki dipandang oleh perempuan. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala pertemukan mereka, ada jodohnya. Maka kerana berjodohlah orang bersua, bukan kerana berjumpa itu lalu kemudian berjodoh. Kalau kita tengok bagaimana pertemuan perjumpaan Musa alaihissalam dengan anak Shu'aib. Musa duduk di istana Fir'aun yang megah. Anak Shu'aib di kampung Badui yang tak ada apa-apa. Tapi Allah pertemukan. Bagaimana cerita Allah membuat? Fawakazahu Musa. Ada 2 orang yang sedang berkelahi. Satu rakyat Fir'aun, yang satu Bani Israel. Musa melerai.
Janganlah kamu berkelahi, kata Musa. Tapi mereka berdua terus juga bertinju, berkelahi. Janganlah berkelahi, kata Musa. Mereka tak nak berhenti. Fawakazahu Musa. Musa pun meninju salah satu dari mereka, mati. Heran orang, mengapa Musa ni sekali tinju mati? Iyalah, batu 30 orang tak boleh, dia seorang saja boleh. Patutlah mati. Jadi bila nak cari lelaki yang kuat, cari yang sekali tinju mati. Musa alaihissalam. Tapi ternyata di balik kekuatan itu ada musibah besar datang. Apa dia? Mati. Dan bila membunuh rakyat daripada Fir'aun, berarti membela Bani Israel, ini akan mendapatkan hukuman yang luar biasa. Maka terusir Musa dari kampung Fir'aun. Lari Musa, bernaung di bawah pokok kayu yang rimbun. Masa Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj, Subhanalladzi asra bi'abdihi layla minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Masa di atas Burak, Nabi Muhammad SAW menengok di bawah ada pokok kayu. Jibril, ya, itu pokok kayu yang hijau itu apa, Jibril? Kata Nabi Muhammad bertanya kepada Jibril. Jibril menjawab, itulah pokok kayu tempat Nabi Musa bernaung manakala dia lari dari kejaran orang masyarakat Fir'aun. Apa maknanya? Allah Ta'ala ingin menunjukkan sejarah. Tapi cerita ni bukan nak bagi tahu kita lepas ni. Saya tak nak selepas tazkirah ni 2-3 hari lepas ni orang Brunei pergi mencari pokok kayu tu. Jangan. Ada pula yang bercakap, ni tasbih saya dari pokok kayu tu, Ustaz. Kayu apa namanya? Kayu koka. Oh, tak ada riwayat. Kita tak disuruh mencari kayu itu. Kita hanya disuruh mengambil iktibar, pelajaran. Makanya isi Al-Quran itu fa'tabiru ya ulil absar. Ambil pelajaran wahai orang yang punya pandangan hati, pandangan batin. Akhirnya rupanya di balik musibah itu Allah hanya ingin mempertemukan antara Musa dengan anak Syuaib. Ini pelajaran bagi kita. Bila ada sesuatu yang tak menyenangkan hati, sabar. Asa antakrahu syai'a, boleh jadi kau tak suka pada sesuatu, yaj'alallahu fihi khairan katsira. Di balik itu ada sesuatu kebaikan yang kita tak tahu. Bila usaha sudah, berdoa sudah, tawakal sudah, terjadi sesuatu yang kita tak suka. Rukun iman yang keenam, antu'mina billah biqadri khairihi wa syarrihi. Beriman kepada takdir baik dan takdir buruk. Ada rahasia Allah, ada rencana Allah, ada rancangan Allah yang lebih indah daripada rancangan kita. Ini terjadi pada Musa alaihissalam. Lalu kemudian ketika mereka menikah, apa maharnya? Maharnya menjaga kambing-kambing Syuaib 8 hijaj, 8 musim. 8 musim itu dulu rihlatas syita, musim sejuk, wasayif, musim panas. Dalam Quran 2 musim ni ada disebut. Liila fi Quraisy ila fihim rihlatas syita wasayif, musim sejuk, musim panas. Saya masa belajar di Kairah, di Maghribi, banyak juga pelajar-pelajar Maghribi itu tanya, kita ada syita, musim sejuk, ada kharif, musim gugur, ada rabi, musim bunga, ada saif, musim panas. Di kampung awak berapa musim? Ada musim durian, musim rambutan, ada musim. Kami tak ada musim. Kami duduk di khatil istiwa. Khat, garis. Istiwa, garis lurus. Khatil istiwa, matahari yang lurus. Negeri kita, Masya Allah, tabarakallah, negeri yang disenangi orang. Nusantara, Brunei Darussalam, Singapura, Thailand, Patani, Moro, Filipina, Indonesia. Kita adalah negeri yang sangat diingin-inginkan orang. Bagaimana tidak? Nun di ujung Europe mereka tak menengok matahari, sejuk membeku. Ada pula di Afrika yang cuacanya 2 saja, panas dan panas sekali. Tapi kita, Masya Allah,
Di tempat kita selesa bukan main. Oleh sebab itu maka ini nikmat besar ini baru dirasakan orang manakala dia belajar atau dia berjalan-jalan ke Europe atau dia pergi ke Afrika, barulah dia berkata, oh indahnya negeri kami di Nusantara. Di atas Asia, di bawah Australia, di antara Asia dengan Australia ini ada pulau-pulau kecil, Pulau Nusa, antara Australia dengan Asia. Maka di antara ini ada pulau-pulau kecil disebut dengan Nusa Antara, Nusantara. Untuk mengabadikan itu, sekarang ada sekelompok anak muda Islam yang punya gairah dakwah luar biasa. Mereka buatlah film animasi namanya Nusa dan Rara. Di Malaysia ada Upin dan Ipin. Nah, ini ada nilai-nilai dakwah di dalamnya. Lalu kemudian Nabi Musa alaihi salam, samaniyah hijaj, 8 musim. Makna 8 musim itu artinya apa? 8 musim sejuk, 8 musim panas. Engkau menjadi penjaga kambing-kambingku selama 8 musim, 8 tahun. Inilah mahar yang paling mahal. Saya bercerita tentang ini, berharap mudah-mudahan cerita tentang Musa diamalkan. Tapi tentang mahar 8 tahun menjaga kambing, jangan diambil. Kita ambil yang ambil. Khudh ma safa, da' ma kadar. Ambil yang jernih, buang yang keruh. Tentang lelaki yang amanah, ambil. Tentang mertua yang baik, ambil. Tapi tentang mahar 8 tahun mengembala kambing, jangan ambil. Sebab dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perempuan yang paling baik adalah yang aqalluha mahran, yang maharnya paling murah, itu yang paling baik. Makanya dalam contoh hadis hasan, hadis paling tinggi sahih, di bawah sahih hasan, di bawah hasan dhaif, di bawah dhaif maudhu. Contoh hadis hasan adalah tentang menikahi perempuan maharnya selipar. Boleh menikah mahar selipar, tapi jangan diamalkan. Ini sekadar setakat contoh saja. Sebab bila aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar selipar tunai, mungkin sedapnya masa akad tu, tapi nanti kan kadang masa tak suka, nanti lelaki ni marah, apalah awak ni, saya nikah dengan awak selipar tau. Ini setakat contoh saja. Tapi sekarang alhamdulillah ada yang dicontoh oleh pemuda-pemuda Islam, mahar dengan mengajarkan surah Ar-Rahman. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar mengajarkan surah Ar-Rahman tunai. Selepas itu dia pun ajarkan Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan, sadaqallahul. Kenapa tak selesai? Itu aja dulu. Mana boleh? Dah banyak dah. Apa dalil mahar menikahkan mengajarkan Quran ni? Adakah dalilnya dalam sunnah Rasulullah SAW? Ada. Masa Nabi bagi tazkirah, tegak seorang perempuan. Inni wahabtu laka nafsi. Inni aku wahabtu laka, memberikan nafsi diriku kepadamu. Begitulah perempuan zaman dulu. Ya Rasulullah, aku berikan diriku kepada engkau. Nabi diamnya. Nabi diam, no comment. Nabi tak ada cakap apa. Kerana Nabi diam lama, perempuan itu tegak seorang lelaki. Ya Rasulullah, bila engkau tak hendak dengan dia, bagi ke aku saja. Kata Nabi, awak maukah menikah dengan dia? Ya. Balik rumah cari mahar. Iltamis walau khataman min hadidin. Balik ke rumah carilah cincin walaupun dari besi. Cari. Dia balik ke rumah, dia cari-cari, dibuka-buka kain, tak ada cincin. Dia datang lagi, tak ada ya Rasulullah. Ini susah betul. Cincin besi pun tak ada. Kata Nabi, cuba cari lagi, mungkin ada kain. Lepas tu dia balik, dia bawa kain. Ada kainnya ya Rasulullah. Untuk mahar engkau nikah dengan dia? Iya.
Berapa kain? Satu. Bila kain satu jadi mahar, nanti istrimu pakai, kau pakai apa? Lepas itu dia pun malu tertunduk. Kerana tegak lama malu, dia pun pergi. Masa dia pergi itu Nabi panggil, ta'an, sini kejap. Hal ma'aka minal Qur'an, engkau ada hafaz Al-Quran? Dia pun sebutkan surat tu kada, surat tu kada, surat tu kada, surat tu kada. Saya hafaz surat ini, surah ini, surah ini, surah ini. Terus saja di majlis itu Nabi nikahkan. Apa kata Nabi? Zawajtuka ha, zawajtuka ka engkau. Aku nikahkan engkau ha dengan dia. Aku nikahkan engkau dengan dia bima ma'aka minal Qur'an, dengan mengajarkan Quran yang ada pada diri engkau. Itulah sunnah hadis Nabi, dalil menikahkan anak dengan mahar, mengajarkan Al-Quran. Mudah-mudahan para penghafiz Al-Quran, para hafiz Quran nanti dinikahkan dengan hafalan Al-Quran, insyaAllah. Amin. Yang nyebut amin, yang hafal Quran dan belum nikah. Yang dah nikah untuk anak-anak kita, insyaAllah. Nah, artinya apa? Bahwa keluarga ini dibina berdasarkan Quran, generasi yang Qurani. Selepas itu pula Nabi SAW, apalah yang membuat Musa mahu berjuang maharnya 8 tahun? Quran tak ada bercerita tentang anak Shu'aib itu tinggi semampai, rambutnya bak mayang terurai, alisnya bak semut beriring. Tak ada. Tak ada dalam Quran itu bercerita tentang kecantikan anak Shu'aib. Tak ada. Satu-satunya sifat anak Shu'aib yang ada dalam Quran itu apa? Tamshi ala istihya. Dia berjalan dengan rasa malu. Cuma satu saja sifat anak Shu'aib, berjalan dengan rasa malu. Ternyata perempuan yang mahal itu adalah perempuan yang punya malu, sehingga maharnya perlu ditebus dengan 8 tahun mengembalakan kambing. Jadi pemuda-pemuda, bila nampak perempuan ada rasa malu, siapkanlah mahar yang mahal. Karena itulah yang dapat membuat anak kita punya malu, cucu kita punya malu. Dan dalam Islam diajarkan al-haya malu syu'batun minal iman. Sekarang kita berjumpa dengan perempuan-perempuan yang tak ada malu sama sekali. Pakai kain yang belum siap dijahit, tak ada malu. Saya berapa kali naik pesawat terbang mesti menunduk. Kita pula yang malu menengok dia. Dia tak ada malu. Tapi naik pesawat di Raja Brunei, Masya Allah, pakai jilbab, pakai hijab. Maka tadi masuk mata saya tu, tempat lain saya tu. Sebab dia pakai hijab, pakaian dia tak sempit. Artinya apa? Bahawa dengan kekuasaan kita boleh berdakwah. Ustaz Somad berdakwah mana boleh? Takkan saya bagi tazkirah di pesawat. Assalamualaikum ya ayyuhallazina amanu. Aulah kata turun-turun apalah awak ni. Artinya apa? Ini menunjukkan perempuan yang punya malu boleh ditebus dengan mengembala kambing 8 tahun lamanya. Sekarang lelaki apa kata dia? Lautan kan ku seberangi, bukit kan ku daki, masjid ku lalui. Mana boleh? Kalau bukit nak didaki, lautan diseberangi, mestilah lelaki yang kuat dan amanah, yang salat berjamaah di masjid. Perempuannya pula punya rasa malu. Perempuan yang punya malu ini adalah perempuan yang amanah. Orang yang menjaga amanah itu dalam Islam disebut dengan al-amin. Lelakinya al-amin, perempuannya Aminah. Perempuan yang aminah melahirkan anak lelaki bergelar Al-Amin. Yang menggelar Al-Amin itu bukan Allah. Yang menggelar Al-Amin itu bukan sahabat. Abu Jahal, Abu Lahab memanggil dia Al-Amin. Terpuji dia. Dia lahir dari perempuan Aminah. Tapi jangan balik dari sini nanti puan-puan, tuan-tuan bercakap kepada isteri di rumah, patutlah anak kita tak al-amin sebab engkau tak aminah.
Nanti puan pula balas balik, anak kita memang tak amin, aku tidak aminah sebab engkau bukan Abdullah. Saya ingin cuma nak membagi tahu bahawa lelaki yang amanah hamba Allah berjumpa dengan perempuan yang punya rasa malu aminah, melahirkan anak yang terpuji di langit, terpuji di bumi. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, ha mim dal, alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdu, terpuji. Ahmad terpuji, Muhammad dipuji. Tapi Nabi Isa berkata Ahmad. Ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, akan datang Nabi selepas aku bernama Ahmad. Kenapa namanya tidak Musa tak bercakap? Kenapa Isa tak mengatakan akan datang Nabi selepas aku bernama Muhammad? Kerana dia masyhur di langit di antara malaikat. Ahmad. Waktu itu belum ada kuku, belum ada bulu, belum ada darah, belum ada daging. Dia bernama Ahmad. Tapi selepas dia turun bersama manusia, dia bernama Muhammad. Sama-sama terpuji. Inilah nama yang Abu Jahal, Abu Lahab pun confused. Macam mana dia nak ejek olok-olok Muhammad? Abu Lahab masa dia marah, mana orang terpuji itu? Mestinya kalau kita marah, mana orang yang tercela itu? Mana orang yang jahat itu? Tapi menyebut nama dia pun tetap terpuji. Semarah-marahnya Abu Lahab tetap panggil dia Muhammad. Maka bila kita nak anak kita tetap dipuji oleh musuhnya, musuhnya marah pun tetap memanggil dia. Mana Muhammad? Mana manusia yang terpuji? Musuh-musuh saya yang membuli saya, yang mengejek saya, tetap memanggil saya. Mana hamba Allah tadi? Abdus Somad, hamba Allah. Bila dia marah, dia tukar nama saya. Mana hamba setan tadi? Tapi nama kita tetap hamba Allah. Maka nama yang paling baik adalah Muhammad, Ahmad, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdus Somad. Abdu-abdu yang lain juga, karena kebetulan nama saya sebut. Nah, selepas itu lahirlah anak tadi, dibisikkanlah ke telinga dia. Kalimah pertama yang dibisikkan adalah asyhadu an la ilaha illallah. Inna sam'a, telinga dulu, wal basar, baru ke mata. Manakala telinga masuk ke cakap, masuk ke telinga dia, terbuka biji mata dia menengok wajah ayah dia. Oh, itu yang berbisik masuk ke dalam hati dia. Makanya dalam Quran selalu didudukan Sami'an basira, maha mendengar, maha melihat. Inna khalaqanal insan, kami ciptakan manusia min nutfatin, maaf, cairan, amsajin, kami campur, nabtalihi, kami uji, faja'alnahu sami'an basira, bisa mendengar, boleh melihat. Anak kecil pertama kali mendengar, tapi matanya belum lagi, pandangannya sejengkal saja tak nampak, tapi matanya rabun, sayu, mulai melihat wajah yang membisikkan ke telinga dia. Saya manakala anak saya lahir, saya sendiri yang mengazankannya ke telinga dia. Sunnah, hadisnya hadis hasan, disebutkan oleh Imam Abu Isa ibn Sawrah At-Tirmidzi dalam Sunan At-Tirmidzi. Adzana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengazankan Sayyidina Al-Hasan, anak Fatimah, anak Sayyidina Ali, ke telinga Hasan. Adzana salah, seperti azan salat. Itu bisikan yang pertama. Tapi bagi anak yang baru lahir saja, jangan anak yang dulu lupa azan balik dari sini nak diazankan pula. Asyhadu an la ilaha illallah. Apa ya, ni dah besar. Kita azankan, itu bisikan yang pertama ke telinga dia. Selepas itu barulah yang lain-lain. Walaupun saya sayang pada anak saya nak bawa ke Brunei Darussalam. Lepas itu dia lahir, takkan saya bisikkan, aku nak bawa engkau ke Bandar Seri Begawan.
nanti. Kita nak kirim dia ke Al-Azhar Kaherah nanti. Bisikan yang pertama adalah la ilaha illallah. Akidahnya yang pertama kali. Makanya kata Nabi Yaqub alaihissalam, ma ta'buduna min ba'di. Nanti kalau ayah mati kalian akan menyembah apa? Akidah. Makanya Nabi Muhammad SAW ketika ditanya oleh Jibril, mal iman, akidah. Selepas iman, mal Islam, ibadah. Selepas Islam, mal ihsan, akhlak. 3 yang ditanamkan pada anak. Pertama, akidah. Yang kedua, ibadah. Yang ketiga adalah akhlakul karimah. Lahirlah Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain, contoh anak-anak yang lemah lembut. Hasan Husain berjalan, dia tengok ada orang tua mengambil air sembahyang wudu, salah berwudu. Anak soleh, walaupun dia berilmu, dia tidak berkata, hei orang tua, wudu engkau salah. Nah, Hasan dan Husain pura-pura belajar berwudu. Husain, tahu engkau bagaimana berwudu? Macam mana Hasan? Hasan mengajarkan Husain berwudu, mereka berwudu di hadapan orang tua. Orang tua tadi pun menengok, memperhatikan. Sadarlah dia, oh wudu aku salah, air sembahyang yang kubuat selama ini salah. Salah bukan dari kata-kata. Sekarang ada orang berilmu tapi tak berakhlak. Salah. Bukan begitu menunjukkan orang salah. Kalau Abdul Somad salah bagi tazkirah ini, jangan tunjukkan kesalahannya di depan orang banyak. Bila engkau tunjukkan kesalahan orang depan orang banyak, saat itu engkau bukan perbaiki dia, tapi engkau sedang bukakan aib cacat dia. Tapi bagi tahu dia, Ustaz Somad, ya, ada yang saya nak bagi tahu sama Ustaz. Tapi kita nak bicara 4 mata saja, boleh? Jangankan 4, 3 pun boleh. Apa dia? Tadi masa Ustaz sampaikan tadi, Ustaz salah. Mestinya Ustaz cakap macam ini. Nanti akan datang insya-Allah. Jangan diam. Kerana diam adalah membiarkan orang terus dalam kesalahan. Hasan, Husain, contoh anak yang menunjukkan kekeliruan orang tua, tapi dengan contoh yang baik. Makanya dalam Islam diajarkan, ud'u ila sabili rabbik, ajak orang yang salah itu ke jalan Allah bil hikmah, santun, lembut, wal mau'izatil hasanah, suri tauladan yang baik. Kalau dia nak berdebat juga, ada orang tidak puas dengan kata-kata, mana hujjah awak, mana dalil awak, wajadilhum, debat dia billati hiya ahsan, dengan cara yang baik. Tiba-tiba ketika Harun Ar-Rasyid sedang duduk, Raja Harun Ar-Rasyid, datanglah orang marah-marah kepada Harun Ar-Rasyid. Hei Harun, engkau raja yang zalim. Kata Harun Ar-Rasyid, aku ini seorang khalifah, dan aku ini tidak sebaik Musa. Aku ini pula tidak sezalim Fir'aun, dan engkau tidak sebaik Musa. Ingatkah engkau ketika Musa diperintahkan Allah datang kepada Fir'aun, apa kata Allah? Wa qula lahu qawlan layyina, katakanlah kata-kata yang lemah lembut, la'allahu yatadzakkara aw yakhsha, mudah-mudahan Fir'aun takut dan ingat. Aku tak sejahat Fir'aun dan engkau tak sebaik Musa. Kenapa kata-katamu lebih kasar daripada kata-kata Musa kepada Fir'aun? Artinya dengan apa? Kelembutan, kebaikan, menyentuh kata-kata orang. Kita sudah bercerita tentang suami, kita sudah membahas tentang istri, sudah membahas tentang anak. Sekarang membahas tentang cucu. Sampai kepada cucu kita bahas. Kalau umur panjang, kita mesti bercerita tentang panjang, bahwa selepas cerita ini lalu kita mati meninggal dunia, niat kita sudah sampai insya-Allah. Nabi sedang khutbah di atas mimbar. Oh, tinggi mimbar kita. Nabi sedang khutbah di atas mimbar. Mimbar Nabi, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Rumah Nabi sebelah kiri, bila kita menghadap kiblat, mimbar Nabi. Nabi khutbah di atas mimbar, di sebelah kanan rumah Nabi, di belakang rumah Nabi rumah Fatimah bersama Sayyidina Ali bin Abi Thalib.
Nampak Nabi Hasan dan Husain sedang berkelahi merebut kain. Turun Nabi dari atas mimbar, sedang khutbah Jumat. Turun dari atas mimbar, dia lerai Hasan Husain, dia gendong berdua. Apa kata Nabi? Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Memanglah harta dan anak ini ujian, kata Nabi. Apa maknanya? Sayangnya kepada cucu membuat dia turun daripada mimbar. Tapi dia Nabi. Saya belum pernah buat lagi. Jangan kita khatib bawa anak khutbah turun gendong anak. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Kita tak sampai makam tu, tapi Nabi nak tunjukkan. Nabi peluk Hasan, Nabi peluk Husain, Nabi cium Hasan, Nabi cium Husain. Ada orang Arab Badui di bawah. Apa kata orang Arab Badui? Aku anak lelakiku 10, satu pun tak pernah aku cium. Memang orang Arab Badui ini keras hati. Sehebat-hebatnya orang kita yang pakai tatu, yang rambut panjang, yang bisa hitam, tapi kalau dah nampak budak kecil, hilang beringasnya, hilang marahnya, bangkit lucu dia. Anak kecil kata. Tapi orang Arab Badui tak. 10 anak dia lelaki, satu pun tak pernah aku cium. Keluarlah sabda Rasulullah SAW. Apa kata Nabi? Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Man la yarham la yurham. Orang yang tak ada rasa kasih sayang dalam hatinya, maka Allah tak akan sayang kepada dia. Makanya Nabi pun sayang kepada budak kecil. Manakala Nabi sedang duduk, di situ ada tempat air minum. Ada anak kecil. Apa kata Nabi kepada budak kecil itu? Boleh saya ambil air minum ini? Kata budak kecil itu. Sila ya Rasulullah. Lalu Nabi tuangkan. Apa maknanya? Nabi mengakui keberadaan dia, memperakui ada budak kecil. Dan ada budak kecil memelihara burung. Nama budak kecil itu Abu Umair. Nama burung yang dia pelihara itu Nuair. Burung pipit, burung kecil. Manakala Nabi menengok Abu Umair bermain-main, beberapa hari selepas itu mati burung kecil tadi. Apa kata Nabi? Ya Abu Umair, ma fa'alan Nuair. Wahai Abu Umair, apa kabar burung kecil engkau yang main-main beberapa hari lepas? Apa maknanya? Nabi tetap memperhatikan budak-budak kecil. Nabi memperhatikan anak-anak. Ini adalah akhlak. Bukan kerana dia Sayyidul Anbiya wal Mursalin, budak-budak kecil tak dia pedulikan. Oleh sebab itu saya selalu bila saya lepas tazkirah, banyak orang berbaris beratur, nampak saya budak-budak kecil, saya salam. Oh, saya sapu kepala budak kecil. Cuma kadang budak kecil kita nak salam, emaknya pun nak salam pula. Apa maknanya? Inilah yang akan meramaikan masjid, yang akan menegakkan rumah Allah. Jangan bangga dengan masjid yang megah di Andalusia, Cordoba, Spain. Hari ini apa yang terjadi? Masjid tetap tegak berdiri, kaligrafi indah ayat-ayat Al-Quran, tapi tak lagi ada solat berkumandang azan kerana anak-anak kecil tidak kita tanamkan iman dan Islam. Ada anak menangis, makna ada anak menangis. Ada anak lompat-lompat lari-lari, maknanya masjid kita tetap akan ramai 100 tahun akan datang insyaAllah. Amin. Bila di masjid itu sudah tak ada lagi anak suara kecil, tak lagi ada anak menangis, tanda kiamat dah dekat. Kita di Masjid Nabawi, Allahu Akbar, kata imam masa rukuk. Budak kecil. Budak kecil. Di zaman Nabi bukan hanya itu. Manakala Nabi sedang sujud, Allahu Akbar, lama Nabi tak bangkit dari sujud. Sampai sahabat di belakang berfikir, turun wahyu kan? Apa lama tak bangkit ni? Lepas Allahu Akbar, baru sahabat tahu, oh rupanya cucu Nabi naik ke tengkuk. Tapi cucu Nabi bukan cucu kita. Cucu Nabi orang tak marah. Cucu kita. Apa Ustaz ni bawa anak gitu? Oleh sebab itu maknanya apa? Ada perhatian kepada anak-anak ini, karena mereka lah yang akan membimbing dunia menjadi imam di hadapan Allah, di hadapan manusia. Ayahnya Abdullah, ibunya Aminah, anaknya Amanah, cucu-cucunya
Innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah. Sesungguhnya Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Al-Husain adalah sayyid. Sayyid artinya pemimpin. Makanya kita selalu menyebut Sayyidi Al-Habib Umar bin Hafiz yang sekarang sedang berada di Nusantara. Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani. Kenapa di pangkal nama itu disebut sayyid? Tapi saya tengok di Malaysia, di Brunei tak ditulis sayyid tapi syed. S-Y-A-D. Syed. Tulisan Arabnya sayyid. Sayyidi, tuanku. Sayyidina, pemimpin kami. Kalau perempuan sayyidati. Tapi kan orang Melayu susah nak sebut sayyidati. Siti. Siti itu daripada sayyidati. Sayyidati Fatimah, Sayyidati Aisyah, Sayyidati Khadijah. Tapi kena orang Melayu payah nak Siti. Sayyidati Sidi. Sidi laki-laki. Sidi Muhammad bin Abdullah. Di Maroko pun orang sebut Sidi, dan perempuan Siti. Dan kita buang T-nya satu jadi Siti. Siti Khadijah, Siti Aisyah adalah pengagungan kepada cucu-cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam Islam diajarkan keempat-empat ini, ayahnya, ibunya, anaknya, dan cucunya. Satu ustaz belum cakap lagi, apa dia? Menantu. Waktu kita tinggal 5 minit lagi, 5 menit untuk menantu. Suatu ketika Umar bin Khattab berjalan berkeliling kota Al-Madinah Al-Munawwarah suatu malam. Dia mendengar, dia dengar seorang perempuan berkata, masukkan air susu ini ke dalam tempat bejana. Masuk, campur saja dengan air putih, biar supaya banyak, esok kita boleh jual. Dia boleh banyak, esok kita jual di kota Madinah. Kata anak perempuan ini, bunda, ibu, bila kita campur dengan air putih, tak apa. Umar bin Khattab sedang tidur di rumah. Umar bin Khattab sedang mendengar. Umar bin Khattab tak tahu. Kata anaknya, Umar bin Khattab tidak tahu, tapi Allah Maha tahu. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Umar bin Khattab bagi tanda pada rumah. Rumah ini ada perempuan solehah di dalam. Umar bin Khattab balik ke rumah. Esok pagi dia kumpulkan sahabat tabi'in. Wahai sahabat, esok pagi dia kumpulkan sahabat, cari rumah di sana, ada anak gadis di sana, kita pinang. Untuk siapa? Untuk anak Umar bin Khattab. Jadi tuan malam ni carilah rumah-rumah yang amanah. Pinang untuk anak kita, bukan untuk kita. Untuk anak-anak kita. Dari perempuan yang solihah ini lahirlah anak cucu. Itulah dia Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz itu khalifah yang adil, lahir dari cucu perempuan yang tidak mahu mencampur air susu dengan air putih tadi. Kesolehannya, solihahnya melahirkan anak cucu yang baik-baik. Wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih. Tanah yang baik menumbuhkan tanaman yang baik. Walladzi khabutha la yakhruju illa nakida. Tanah yang tak baik menumbuhkan tanaman yang tak baik. Selepas ayat itu Allah bercerita, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi. Kami utus Nabi Nuh. Apa hubungan tanah dengan Nabi Nuh? Ternyata Nabi Nuh adalah tanaman yang baik. Tapi ditanam di tanah yang tak baik, lahirlah anak yang tak baik bernama Kan'an, anak durhaka yang tak mau naik ke atas bahtera perahu Nabi Nuh alaihissalam. Ayahnya sudah, ibunya sudah, anaknya sudah, cucunya sudah, menantu pun sudah. 60 menit kita bersama. Nanti bila balik ada orang bertanya, siapa bagi tazkirah tadi? Ustaz Abdul Somad. Apa isi tazkirah dia? Ayah, emak, anak, menantu, cucu. Itu saja. Iya. Kalau cerita itu elok tak usah datang. Ada hikmah-hikmah dari cerita. Abdul Somad tak pandai nak menyajak, menyuruh orang. Marilah. Saya tak pernah nak suruh-suruh orang, tak. Saya hanya bercerita saja. Karena memang Allah suruh kita bercerita. Faqsusil qasasa. Ceritakan kisah-kisah itu wahai Muhammad. La'allahum yatafakkarun. Mudah-mudahan mendengar cerita itu hamba Allah menjadi berfikir. Mudah-mudahan
yang mendengar berfikir dan yang menyampaikan lebih berfikir lagi, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Saya akan jawab soalan-soalan. Menurut Ustaz, bagaimana pandangan Ustaz Abdul Somad tentang pemuda-pemudi zaman now, zaman saat ini, yang ada hubungan tak boleh, haram. La yakhluwanna rajulun ma'amra'atin, tak boleh lelaki dengan perempuan berdua-dua illa ma'azi mahramin, tak ada. Boyfriend, girlfriend, tak ada. Saya 4 tahun di Kaherah tak ada boyfriend, tak ada girlfriend. Kenapa tak ada? Tak dapat. Sebab pelajar Malaysia 5,000, pelajar Indonesia 2,400. Yang perempuan 300 saja, lelaki 2,100. Saya termasuk yang kalah. Tapi alhamdulillah selepas balik dipertemukan Allah, punya anak. Jadi jangan pernah takut tidak ada jodoh. Kalau jodoh takkan kemana. Asam di gunung, garam di laut, dalam belanga berjumpa juga, kata orang Melayu. Tapi kalau kata orang Barat, man from Mars, woman from Venus. Lelaki dari Mars, perempuan dari Venus berjumpa di bumi. Itu beza orang Melayu dengan orang Mak Saleh putih. Kita selalu cerita makan saja. Asam di gunung, garam di laut, berjumpa dalam belanga. Mereka tak, mereka cerita tentang planet Mars, Venus, kata dia. Maka mereka selalu takut bila tengok langit di atas, dia kata alien dah dekat dah. Tapi kita nak bercerita bahawa sesuatu yang mustahil, kata Allah, innama amruhu iza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Maka jangan ada girlfriend, jangan ada boyfriend. Tak ada guna tazkirah kalau tak merubah sikap. Maka yang ada girlfriend, malam ini buka handphone, cari nama dia, delete langsung. Tak ada guna. Apa guna yang ke tazkirah? Buka handphone, dia nama dia. Nanti bila dia call, tulis balik. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. 4. Ya Allah, jauhkan kami dari ilmu yang tak bermanfaat. Wa min qalbin la yakhsha', hati yang tak takut. Wa min nafsin la tashba', nafsu tak pernah kenyang. Wa min du'ain la yusma', doa tak dikabulkan. Pokok pangkal pertama, ilmu tak bermanfaat sebab tak diamalkan. Maka bila ustaz dah kata buang girlfriend, buang boyfriend, buang, bagi tahu dia, oh my girlfriend, malam ni aku buang engkau, esok pagi aku nak datang, ku pinang kau dengan bismillah. Dia pun balas, so sweet, kata dia. Soalan saya, bagaimana nak nikah dengan janda yang sudah berhijrah, sedangkan keluarga saya tidak bersetuju dan tak ada restu dari ibu bapa. Janda belum ada anak, janda umur 25 tahun. Saya nak beristrikan dia tapi dihalang oleh keluarga, dan saya disuruh nikah dengan kawan lama saya. Datanglah seorang sahabat Nabi menikah. Kata Nabi, awak dah menikah? Ya Rasulullah. Dengan gadis apa dengan janda? Saya nikah dengan janda. Hala bikran, kenapa tak nikah dengan gadis? Nabi pun kesal dia nikah dengan janda. Kenapa awak tak nikah dengan gadis? Tula'ibuha wa tula'ibuka, engkau boleh bercengkrama, kenapa nikah dengan janda? Kata dia, ya Rasulullah, mak saya dah mati, meninggal, adik-adik saya banyak. Kalau saya nikah dengan gadis belia, nanti dia berkelahi dengan adik-adik saya. Tapi bila saya nikah dengan janda, nanti adik-adik saya boleh dia jaga. Jadi bila ada sebab, boleh nikah dengan janda. Untuk yang pertama ni, first time, okey lah. Nanti kedua, baru cari gadis. Jelaskan pada orang tua, ayah, mak, saya nikah dengan dia ni sebab dia ni baik, sebab dia ni. Tapi kita tak boleh bagi tazkirah pada orang tua kita. Cakap kita mereka tak dengar. Cari orang lain yang boleh memahamkan dia. Ustaz kita, sahabat kita, orang-orang tua yang cakapnya didengar, dengarkan.
Saya, apa hukum seorang suami meninggalkan istri selama 2 tahun tidak memberikan nafkah? Saya tidak tahu bagaimana di ahwal syakhsiyah hukum keluarga di Brunei Darussalam. Tapi kalau di tempat saya, lelaki selepas akad nikah dia baca sirat ta'liq. Bila saya meninggalkan selama 6 bulan, tidak membagi nafkah zahir dan batin, lalu perempuan pergi ke mahkamah syariah, maka hakim boleh menjatuhkan talak 1 kepadanya. Itu dibuat untuk mengikat lelaki supaya kaki dia terikat, supaya dia tidak boleh lama. Sebab kewajiban lelaki ada 5: nafkah, makan, pakaian, tempat tinggal, pendidikan, perhatian. 3 zahir, 2 batin. Bila tidak, maka dia ada hakim. Perempuan ada 6 wali: ayah, datuk, abang, adik, abang ayah, adik ayah. Maka perempuan mengadu kepada wali, wali yang akan bagi keputusan. Hukum mahar dibagikan ke orang lain. Mahar yang diberikan seorang lelaki kepada perempuan, aku terima, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai, maka selepas diberikan mahar itu maka menjadi milik perempuan. Perempuan itu boleh menjualnya, perempuan itu boleh mewakafkannya, perempuan itu boleh menyimpannya, perempuan itu boleh menghibahkannya, karena itu milik dia, milik perempuan. Perempuan yang menikah dengan lelaki, maka harta perempuan punya perempuan. Apa beza harta lelaki dengan harta perempuan? Harta lelaki, harta perempuan. Dalam harta lelaki ada milik perempuan, nafkah. Tapi dalam harta perempuan tak ada milik lelaki. Makanya perempuan boleh bagi zakat pada lelaki dia. Hai suamiku, aku tengok engkau susah sikit, aku bagi engkau zakat. Tak boleh. Sebab perempuan tak wajib memberi nafkah. Tapi lelaki tak boleh bagi zakat sekaligus nafkah. Hai perempuan, istriku, ini aku bagi engkau nafkah terus zakat nafkah, tak boleh. Sebab kewajiban dia. Maka oleh sebab itu, maka ini mas kawin punya dia. Dia boleh jual, dia boleh, tapi biasanya dia tak jual sebab ada sejarah, ada cerita di balik cincin itu. Ustaz bagi nasihat agar para istri boleh memberikan kebenaran untuk para suami supaya mereka boleh berpoligami. Fankihu ma taba lakum minan nisa, nikahilah perempuan yang baik-baik. Masna 2, wa sulasa 3, wa ruba' 4. Tak ada Allah suruh 1. Masna 2, sulasa 3, wa ruba' 4. Tapi ayat itu belum titik, belum wakaf, baca ujung. Fa in khiftum alla ta'dilu, kalau kamu takut tak adil, fawahidah, 1 saja. Jadi lelaki-lelaki yang banyak itu takut dia tak adil. Awak kenapa 1? Saya takut tak adil. Sebenarnya dia bukan takut tak adil, takut pada bini. Jadi Islam ini menghormati manusia sesuai fitrahnya. Bila dia mampu adil, dia mampu secara ekonomik, dia mampu zahir dan batin, maka dia dibenarkan. Tapi bila dia tak mampu, fawahidah, 1 saja cukup. Oleh sebab itu, maka saya tak berani juga nak bagi motivasi. Nanti perempuan ni mengamuk pada saya. Saya hanya bagi sebutkan ayat-ayat, dalil-dalil hadis. Nanti tuan balik ke rumah bagi tahu dengan puan, engkau maukah aku tunjukkan amal yang menghantarkan ke surga? Apa tu? Izinkan aku menikah lagi. Tak masuk pun tak apa. Kalau tak percaya, cubalah. Berat. Ini jihad yang luar biasa. Oleh sebab itu, maka memang ada perempuan-perempuan yang tahan hati dia, tapi tak banyak.
Kalau dapat maka Masya Allah, tabarakallah. Umur saya 19 tahun, tapi jatuh hati dengan seorang, tak pernah bercakap. Oh, dia 19 tahun jatuh hati, tapi dia tak ada cakap, senyum-senyum je. Tersenyum sekali saja, Ustaz. Solehah orangnya. Salahkah saya mendoakan kebaikan untuk dia? Berdoa untuk dapat dengannya satu hari nanti? Saya khawatir awak berdoa nak ingin hidup dengan dia masa umur 19. Sementara awak masih panjang umur lagi. Sekarang nak hidup dengan dia sekarang. Lepas ni ditakdirkan Allah sekolah ke Turki. Nampaklah perempuan mata biru, hidung mancung. Doa ada tertulis ini. Akan menyesal. Jadi kita berdoa ni, ya Allah, bagi yang 19, bagi yang 20, jangan ajarkan Allah Ta'ala. Cukup saja berdoa, ya Allah, bagilah aku yang terbaik untuk agamaku dunia dan akhirat. Itu. Sebab takut nanti menyesal. Dapat yang sekarang ni nampak cantik sekarang, tapi hati berbolak-balik. Sekarang nampak hitam manis, nanti hilang manisnya tinggal hitam. Oleh sebab itu maka yang nak berdoa, doa saja, ya Allah, bagi aku jodoh yang boleh menolong aku untuk kebaikan duniaku dan akhiratku. Itu saja. Kalau memang jodoh, nanti akan dapat dia. Tapi kalau menurut Allah yang lebih baik daripada dia, kenapa kita tolak? Kadang kita ni menyangka kita lebih faham daripada Allah Ta'ala. Az-zaw al-mar'atu salihatu allati tu'inu ala imanihi. Begitu bunyi hadisnya. Al-mar'atu salihatu, perempuan yang salihah, allati tu'inu ala imanihi, yang menolong iman lelaki. Itu yang diharapkan. Yang boleh tolong iman kita. Kalau tak boleh tolong iman kita, dia tak tahu salih. Bagaimana menenangkan hati kedua ibu bapa jika mereka dalam keadaan marah? Dengan ibu bapa ni, pertama diam. Yang kedua diam. Yang ketiga diam. Jangan lawan. Mak saya umur 70 tahun, umur saya 42 tahun. Apapun kata dia, saya diam. Bulan Mac lepas dia meninggal dunia, saya tak menyesal, sebab saya tak pernah melawan. Diam. Ibu ayah kita tak pernah memandang kita besar. Dia selalu melihat kita adalah budak kecil yang baru pandai merangkak dan berjalan. Oleh sebab itu kita salah bila kita merasa kita besar. Almarhumah mak saya tak pernah tengok saya seorang Ustaz Abdul Somad. Dia tengok saya budak kecil yang baru pandai berjalan. Maka bila dia marah, saya diam. Saya tak pernah pula balik, saya bagi mak sini, ya ayyuhal emak. Saya tak pernah bagi dia tazkir. Saya tetap menganggap diri saya adalah budak kecil, karena kita di mata mereka tak pernah besar. Kita adalah budak-budak. Oleh sebab itu maka kita diam. Bila dia berhenti, baru kita bercakap. Ingatlah, tak banyak yang saya bagi menghadapi orang tua. Satu kata saja, diam. Tuan guru yang dimuliakan Allah, apakah boleh solat jenazah dilakukan bermakmum jemaah perempuan? Apa hukumnya? Tu solat jenazah Masjid Nabawi, Masjid Haram. Salatu alal maiti yarhamkumullah. Salat mayat jenazah. Ada tak dengar? Salat jenazah lelaki saja. Tak ada. Perempuan-perempuan semua ikut salat jenazah. Yang tak boleh itu mengiring jenazah. Perempuan tak boleh mengiring jenazah. Hukumnya tak sampai juga, haram, makruh. Pesan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bila aku meninggal nanti, jangan diiringi jenazahku oleh perempuan. Itu pesan, itu sunnah Nabi Muhammad SAW. Kenapa begitu? Sebab kalau lelaki ini cepat lupa. Lelaki ngiring jenazah, dia hantar sampai liang lahat, lepas tu balik dia lupa. Perempuan susah lupa. Bila dia tengok itu susah dia lupa. Perempuan susah nak lupa, sampai mati dia tak lupa.
Makanya banyak perempuan selepas suami dia meninggal, dia jaga anak sendiri, dia tak nikah lagi. Dia susah lupa. Beza dengan lelaki. Ada pun bini dia lupa. Dan sebab itu maka jaga. Perempuan susah nak lupa. Maka perempuan ini bila dia dah nampak, dia ikut solat jenazah saja. Man syahidal janazata hatta tusalla alaiha. Siapa yang ikut solat jenazah lahu qirat, dapat 1 qirat. Wa man syahidal janazata hatta tudfana. Siapa yang ikut solat jenazah hingga dikebumikan lahu qiratan, dapat 2 qirat. Wa mal qiratan ya Rasulullah. Apa 2 qirat itu ya Rasulullah? Mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Ini hanya bagi lelaki. Perempuan, makanya perempuan tak ada masuk ke baqi. Yang masuk ke baqi lelaki saja. Perempuan dari luar pagar. Dari luar tu pun dia menangis-nangis. Laisa minna man darabal khudud wa saqqal juyub. Siapa yang memukul-mukul pipi, menarik-narik rambut, menguyak-nguyak baju, bukan umat Muhammad SAW. Mungkin di negeri kita Melayu saya belum pernah tengok, tapi di Mesir, saya tengok berapa kali ada perempuan lah, anak dia meninggal, laki dia meninggal, pukul-pukul, ya lahwin, sampai tarik rambut. Sebab mereka tak kuat nak menahan. Itu maka mereka tak ikut ke pemakaman. Saya pernah ikut sekali ke pemakaman, ada perempuan, isteri dia ikut, dia nak masuk ke dalam. Abang, aku nak masuk. Yang lain tak. Sebenarnya kalaupun kita diam pun dia tak juga nak masuk. Tapi yang lain tahan, jangan puan. Tapi saya diam aja. Dia kata saya, masuklah kalau nak. Takkan masuk. Mana ada nak masuk? Cuba nanti kalau ada perempuan, semua jangan tahan, diam aja, suruh dia masuk. Tak ada. Bagaimana kita cara menilai secara benar tentang ilmu para Muslim scholar yang tumbuh macam cendawan, malah memberikan satu hukum yang berbeza di antara satu yang lain, yang akibatnya membawa kekeliruan kalangan umat Islam. Kata Imam Malik bin Anas, guru Imam Syafi'i, kullu kalamin yu'malu wa yutraku. Semua cakap orang boleh diamalkan, boleh dicampak, dibuangkan. Illa sahibu hadzal qabr, kecuali yang ada di makam ini. Imam Malik tunjuk makam Rasulullah SAW. Cakap manusia boleh diamalkan, boleh dibuang, kecuali yang ada di makam ini. Hadis Nabi Muhammad SAW. Artinya cakap orang boleh diamalkan, boleh kita buang. Cakap Abdul Somad malam ini, ambil yang baik-baik, yang buruk-buruk, yang tak elok, buang. Abdul Somad tak dapat wahyu. Kalau Abdul Somad dapat wahyu, dia Nabi yang ke-26. Manusia biasa. Sedangkan Imam Malik bin Anas saja berkata begitu, apalagi kita manusia biasa. Adapun cendekiawan-cendekiawan yang berkata bertentangan dengan syariat, taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu 2 perkara sahaja. In tamassaktum bihima, kalau kamu pegang yang 2 ni, lam tadillu abadan, kamu tak akan sesat untuk selamanya. Kitabullah, Al-Quran, wa sunnati, sunnah Rasulullah SAW. Apa kata Imam Syafi'i? Bila kamu berjumpa dengan fatwaku, lalu kamu nampak hadis sahih, in sahhal hadis fahuwa madhhabi. Bila nampak hadis sahih, maka itulah mazhab. Tengok bagaimana Imam Syafi'i. Nabi punya anak namanya Fatimah. Fatimah punya anak namanya Sayyidina Husain. Husain punya anak namanya Ali. Husain punya anak namanya Ali. Ayah Husain Ali, ayah dia Ali, anak dia Ali. Untuk membezakan Ali datuk dengan Ali cucu, maka dipanggil dengan Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin. Zainal perhiasan, Abidin ahli ibadah, kerana ibadahnya banyak. Dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala ditulis oleh Imam Az-Zahabi, Ali Zainal Abidin sehari sujud 1000 kali. Maka digelar dia dengan Imam As-Sajjad. Sajjad artinya banyak sujud. Saking banyaknya sujud disebut As-Sajjad, 1000 kali. Dia pergi ke toilet nak buang hajat,
dia pakai baju. Lepas itu bila nak dia sembahyang, dia lepas baju yang di toilet tadi, dia pakai baju lain. Anak dia bertanya, ayah, ya, kenapa ayah ganti baju toilet, ayah tukar dengan baju baru? Apa kata dia? Sebab tadi ada lalat hinggap. Aku tak ingin kaki lalat itu, yang lepas kaki lalat yang hinggap ke kain tadi, aku bawa sembahyang. Tengok bagaimana waraknya Ali Zainal Abidin. Kata anak dia, tapi Rasulullah ayah, Rasulullah pakai baju yang di toilet, dia bawa salat. Taraja'a an fi'lihi wa qawlihi. Maka Imam Ali Zainal Abidin meninggalkan perbuatannya walaupun baik kerana mengikut sunnah Rasulullah SAW. Buka kitab judulnya Tambihul Mughtarrin, peringatan pada orang yang tertipu, ditulis oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Perbuatan itu walaupun baik, tapi kalau bercanggah dengan sunnah Rasulullah ditinggalkan. Yang melakukan itu siapa? Cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita baik ikut siapa? Ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa lagi cendekiawan? Cendekiawan bukan kaki lalat, kaki ayam ke baju dia. Saya ingin menikah. Kedua belah keluarga sudah bersetuju, tapi keluarga saya dan keluarga bakal itu mahu kasih pernikahan besar. Oh, dia nak buat walimah besar lah. Saya belum mampu untuk menanggung perbelanjaan besar. Jadi boleh tak berikan sikit nasihat untuk saya? Yang nak besar kan keluarga. Kenapa saya bagi nasihat pada awak? Pada keluarga yang minta besar itulah. Hai keluarga yang nak besar-besar, keberkahan bukan pada yang besar. Aulim walau bisyatin. Suatu ketika datang sahabat Nabi namanya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ini pindah dari Makkah ke Madinah, susah. Lepas tu dia berniaga, dia dapat untung, dia pun menikah. Tangan dia bagi atharu sufrah, ada kuning-kuning di tangan dia, kuning bekas minyak wangi namanya za'faran, kuning biasa dipakai orang nikah. Kata Nabi, Abdurrahman bin Auf, ya awak nikah ke? Iya ya Rasulullah. Itu tangan awak ada bekas kuning. Iya saya nikah. Kenapa tak jemput saya, tak buat walimah? Aulim walau bisyatin, buatlah kenduri walaupun hanya seekor kambing. Makna seekor kambing bagi orang Arab itu jemputan 10 orang sahaja. 10 orang. Sebab orang Arab bila ada kambing dia 10 orang aja. Bukan macam kita. Itu kambing sekampung. Sekarang pula orang tak nak makan kambing. Bila saya bagi tazkirah makan ramai, tak ada satu pun nak makan kambing. Semua sebagi saya. Bagilah Ustaz makan kambing. Kata saya, kenapa tuan takut makan kambing? Mana ada kolesterol kat sini? Sini tak ada kolesterol. Kolesterol di hospital. Buatlah kenduri walaupun hanya seekor kambing, 10 orang saja cukup. Doanya, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Besar tapi tak ada berkah. Sebab apa? Riak. Ada riak di dalam. Oleh sebab itu maka bagi syuhrah. Maka kata Nabi SAW, a'linu hadzal nikah, jangan diam-diam, a'linu, bagi iklan, waj'aluhu fil masajid, buat akadnya di masjid, wadribu alaihi bidufuf, pukulkan duf, pukulkan gendang, pukulkan gendang, marhaban, marhaban ya nur, marhaban ya nurul aini, selamat datang wahai cahaya mata. Yang dimaksud cahaya mata adalah Nabi Muhammad SAW ketika datang bercahaya dia. Tapi sekarang dipukulkan gendang, marhaban wahai cahaya mata, selamat datang mempelai lelaki. Semua tertunggu-tunggu, mana lelaki yang bercahaya tadi. Itu keluar tengok hitam. Apa hukum berbakti lebih kepada ibu bapa mertua daripada ibu bapa kandung bagi lelaki? Sebenarnya dia tak berbakti pada mertua, dia takut pada bini dia je. Bila engkau berbakti pada emak engkau,
Biasa. Sebab engkau di dalam rahim dia 9 bulan 10 hari, menyusu, meminum air susu badan dia selama 2 tahun. Lepas itu engkau berbakti pada dia. Biasa. Tak ada yang luar biasa. Tapi bila engkau berbakti kepada mertua, luar biasa. Sebab apa? Sebab dialah yang sudah memberikan anak gadisnya yang dia kandung 9 bulan 10 hari. Dia lahirkan meregang nyawa, dia bagikan pada engkau. Kerana Allah, aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas. Mana ada harganya? Tapi dia ikhlaskan untuk engkau kerana cintanya. Maka engkau balas cinta mertuamu itu. Cinta kepada orang tua biasa, tapi sayang kepada mertua, nah itu baru luar biasa. Tapi janganlah lebih daripada, lebih-lebih sikit. Mungkin Ramadan ini lebih ke sini, Ramadan depan lebih ke sini. Tapi kalau lebih banyak ke sini, bagaimana mungkin kita melebihkan dia? Sementara ini pun kata Nabi SAW, andai kita gendong dia dari tempat kita bawa ke Makkah, tawaf sa'i umrah, lepas itu kita pergi ke Padang Arafah melontar jumrah, balik lagi kita dukung dia, tak dapat membalas sekali menjerit dia saat mengeluarkan kita ke alam dunia. Oleh sebab itu maka kata Allah, wabil walidaini ihsana. Apa makna ihsan? Membalas lebih dari yang dia lakukan. Maka kalau ada anak mengaku membalas lebih, takkan sampai mati kita tak boleh membalas lebih pada orang tua. Apa hukum ingat seorang berlainan jantina? Maknanya normal. Yang kita takut itu selalu ingat pada sesama jantina. Dia berlainan jantina, dia ingat. Lelaki ingat perempuan, perempuan ingat lelaki. Tapi dengan mengingatinya kita teringat Allah. Oh, iya pula. La talbisul haqqa bil batil. Jangan campurkan yang hak dengan yang batil. Jangan campurkan yang hak dengan yang batil. Mengingat Allah hak, mengingat orang yang tak mahram batil. Maka manakala ingat orang tak mahram, terbayang wajahnya. Walladzina idza fa'alu fahishatan. Kalau ada orang khilaf melakukan fahisyah, au zalamu anfusahum zakarullah. Apa beza fahisyah dengan zalamu anfusahum? Guna dadah, zalamu anfusahum. Mencuri, zalamu anfusahum. Membunuh, zalamu anfusahum. Fahisyah, maaf, seksual. Manusia ini kesalahannya selalu dua, fahisyah. Makanya solat itu inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Kerana kejahatan ada dua, seksual dan yang bukan seksual. Ada orang nih baik, selalu sumbang duit, sekolahkan anak yatim, tapi gatal, seksual. Ada pula yang satu lagi, cakap dia tak ada, maaf, gatal, mata dia pun selalu menunduk, tapi pelit. Maka manusia yang baik adalah selamat daripada dua. Inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Salat tujuannya dua. Haji, faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa. Rafasa seksual, fusuqa non seksual. Maka selamat dua-dua. Nah, ini mengingat perempuan yang tak mahram, berbeza jantina, seksual. Macam mana saya boleh melupakan dia? Banyak-banyak minta ampun, minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Walladzina idza fa'alu fahsyatan aw zalamu anfusahum dzakarullah. Terus ingat kepada Allah. Astagfirullah. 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 Banyak zikir. 1000 kali tak juga lupa, 2000 kali. Selepas istighfar tak juga lupa, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astagfirullah, salawat. Insyaallah tertidur lupa. Jaga tidur, ingat balik, ulang balik. Wallazina jahadu fina. Orang-orang yang bermujahadah, melupakan ini demi untuk mendapati jalan kami. Apa janji Allah? Lanahdiyannahum subulana. Di situ ada huruf lam, ada ujung nun taukid. Lanahdiyannahum subulana. Pasti kami akan tunjukkan jalan kami. Ada orang godaannya harta,
ada orang cobaannya kuasa, ada orang cobaannya populariti, ada orang cobaannya ilmu. Kebetulan engkau pemuda belia, cobaan engkau adalah mengenang berlainan jantina. Itu ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam media sosial agama ada yang bergelar ustaz, ada bergelar habib. Mohon sedikit penerangan tentang gelar habib. Ustaz dari bahasa Turki. Ustaz artinya guru yang besar, yang hebat. Guru bahasa India, guru. Kita ini banyak pakai raja, guru. Nah, itu dari India karena banyak peradaban dari India. Raja, guru. Sedangkan bahasa Arabnya muallim, orang yang mengajarkan ilmu. Muhadzib, orang yang menghaluskan akhlak. Muaddib, orang yang membuat menjadi beradab. Mudarris, orang yang menunjukkan. Murabbi, orang yang mendidik. Sedangkan ustaz dari bahasa Turki. Kalau di Mesir, di Kaherah, kalau al-ustaz itu berarti profesor. Al-ustaz, profesor. Maka Abdul Somad tak usah panggil ustaz. Jadi kami nak panggil apa? Panggil brother. Habib diambil dari kata hub. Hub artinya cinta. Hub, cinta. Orang yang kita cinta, habib. Kalau perempuan, habibah. Habibi kalau lelaki, habibati. Di Mesir, Kairah, kalau orang nak panggil lelaki perempuan, panggil suami dia habibi, ya habibi kalau dia sedang sayang. Tapi bila dia marah, ya Mahmud. Mohon maaf bila anda nama Habib artinya kesayangan kita. Kenapa kita panggil Habib Rizik Syihab, Habib Omar bin Hafiz, Habib Ali Zainal Abidin? Kerana kita sayang kepada dia, kerana ada darah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengalir dalam badan dia. An asila ila qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min an asila ila qarabati. Menyambung silaturahim dengan keturunan Rasulullah lebih aku sukai daripada menyambung silaturahim dengan keturunanku sendiri. Hadis riwayat Bukhari, ucapan Abu Bakar Siddiq. Mudah-mudahan kita termasuk yang sayang kepada keturunan Rasulullah SAW. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna natawassalu ilaika bi jahi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Kami bertawassul kepada Engkau dengan kemuliaan Nabi Muhammad SAW. Antu yassir lana umurana, mudahkan segala urusan kami ya Allah. Wa antu faqihna fid din, dalamkan ilmu agama kami ya Allah. Wa taj'al abna'ana wa banatina min huffazil Qur'an wal hafizat, jadikan anak-anak kami menjadi para penghafaz Al-Quran. Wa anta dafa'lana wa anta dafa'anna al-ghala' wal waba' wal fahsya' wal riba wal zina wal munkar. Selamatkan kami, negeri kami dari segala malapetaka, bencana, musibah ya Allah.